nubwo woca mu bigeragezo bingana gutya zuhungire muri Kristo zuhungire ku mavi ko ku mavi honyene niho atazigera hagutetereza cyangwa kumara amazi ariko ahandi ushobora guhungira cyangwa ibyo ushobora kwizera ushobora gusenyuka cyangwa uhungiye nyine ukahakorerwa isoni ariko iyo uhungiye mu Mana nyine ukajya ku mavi n'ukuri wigera ukorwa n'isoni sinagenda nashimye kugeza kuri uyu munsi sinagenda nashimye kugenda nashimye oya sinovyubahuka kugenda nagushimiye we Mana wamaye byose bakunzi ba Mimi Mihaye ngui Orly bamushari wiwe okay sava muramwibuka meze neza ndamugarukana njyanye ushaka bangarukana wari wanyirukanye kandi abifuza intahe yanje basapoting ndayibahe ndayikizije muri kandi bazoyakira kandi imeze neza cyane gusumba kuri kuyibabwira Yesu bakunzi ba Shine TV reka ndabikoze ndagenda bashimye mwebwe mwese mukomeje kudukurikira mubire no mu gihugu cacu ciza nimvuga ciza urabona inyuma yacu waba uri muri diaspora ndakubwira ngo big up son and don't give up. Yes, imisi yose yondi ngaha muba mubizi ko ngenda bahe show zanje uno munsi zatumbereye kuri Mimi mwe muribaza kandi Mimi je ndenda gukumbuye nanje naye ngukumbuye guys abantu mwambwiye Mimi kandi abantu urero ndakubwiye uzohora usoma commentaire hashoma commentaire menshi kuri channel yanje usoma ambwe ngo Mimi Mihaye alolo guys cyese nzabata mu mwonga bavuga gute sinzabata mu nzira iyo mubwiye ikintu nzo ndagikora vuba kiretse uwo mwantumye anyankira mugabo mubwiye ati muzane nzo ndamuzane Mimi you are welcome. Thank you. Abakunzi wa Shine TV mara Imana bane namwe kandi yongera bane nanje ndayabifurije. Amen. Naye ngukumbuye. Naje ndakumbuye. Meze neza mwaka mushasha. Ongera umwobere. Ongera umwobere. Nukuri jewe shaka ko wakira abakunzi bacu ari wowe nyene ubakira wo kubwira ati bakire mu majambo makeya wo babwira gute jewe ndabakiriye muri kuri airport hari umuntu twaje gutegera yacu umustar wacu umuntu mukunda ndabizi nimumubona ndazi muraza kuryoherwa so rero tubaye kaze nanaciye avuga ngo tuganire sinze turi buganire hano ariko Imana ni data Mimi iyo wumva narinzi ko agira kubita isengesho mugabo Mimi ndabizi vraiment yaje yadusenge kandi warakoze kudusenga banyeje ko dusengera ku giti cyane mvugisha ukuri ibyo sivyo kuvugira hano yabwira abantu ibyo turabizi na nyimwe abantu banje barasengera Abashaka nawe umbwiye uko seke umenze oya urabizi wanse kubesha uzibirenze byo novugira hano urabizi ari umuririmbyi yavuze ngo ariko dusengerane teka wanteye sinagenda nashimye kugeza kuri uyu munsi sinagenda nashimye kugenda nashimye oya sinovyubahuka kugenda nagushimiye we Mana wamaye byose ibyiza wangabiye birandengeye none Mana yanje nubu uruyiriye oya guys reka ndabwiye igituma n'indirimbo icambere kujya kuntu wayivuze ati tubizi na nyimwo hari ibintu Imana iba yarakoze uribuka hahandi kure narindi iyi si yarangiza ukundi we nitaye ku ihambage yaramanutse arasanga guys hariho ibintu mwebwe mutaba muzi tuba twaraciye ntibatugonge sirivuga Imana niyo kwemera ko tugonga tutavuga amashimwe yacu hari ibintu Imana iba yaradukoreye atari ibintu bikeya ariko ari byinshi tuzinanye na Deje atarimvira kugira TV bikiri mu ndoto ziwe
La mignone, la mignone du monde. Mignone du monde. Mignone ryarangoye kumenyera. Uzi igituma nise mignone. Hari abantu barabambaza igituma ngo nitwa mignone. Bakavyandika no mu Kandi naje nturabimbwira. Au fait, umuntu wese ni mwiza. Mignone murazi ko bisobanura ubwiza. Byafise ubwiza bw'Imana, n'ubwiza bwo ku mubiri, Ese twobipara umuntu atabibona. Uri mwiza pe. Ndi mwiza. Je suis belle et belle. BMT Burja. BMT. Ngaba. BMT Burja. Turiko turakora, turi mu kazi Amede. Bikoye. Umeze fresh. Uwo muntu mwicaranye nini? Uwo muntu mwicaranye nini? Uwo muntu murazi nawe. Oya tubarire niko ndakubaza ninde? Sawa. Mwavu ntabwo nawe urakana kazi. Mimi ngo tubandanye. Na mwana wanje uyu. Abakunzi ba Mimi haye ngui Orni. Wa musheri wiwe. Okay, sava. Muramwibuka. Meze neza. Ndamugarukana cyane. Ushaka bangarukana. Wari wanyirukanye kandi. Oyaye ni Amede naje tubwire. Amede Waberewe. Murakoze. Mwe muriko murabe ko bose ariko barabakamera. Final. Unaho ni bakunzi bande. Ba Shineway TV. Shineway TV. Bakunzi ba Shineway TV. Mushayininge. Mukomeze mushayininge we. Guys, alors ndababwira ngo Imana hari ibintu byinshi. Abashika ntubimenye. Oya kameme. Imana hari ibintu yarakoze. Mimi 2024 mu mwaka wanditsemo amateka mash. Wari umeze gute muri rusange ibintu wakoze nibyo wari witeze cyangwa gusumba bije. Wari mu bicu. Baguma tubona mu ndege. Nihangana umunsi celebrating birthday yanje. Birthday yanje yabaye nko munsi yihurirana n'ibikorwa bya Ineza. Ucanja muri shooting. Ukuvuga ngo sinzi ko yabaye uyu munsi rero abagenzi banjye baravuga ati byo wigira nibiki. Bagabo ibi tugomba kwicara tugaselebratinga ko wabayeho tukibuka. Hari ikintu wambwiye batakugiriye. Jewe ndiro gikugirira ikintu wari ushaka. Ni giki? Warakivuze narashaka ni surprise muzindi. Bagabo je sindokubesha. Cyane verse ifata kwibandita utarayifeta. Mandafeta. No. Kandi uzoyifetera kuri Shineway. Abakozi ba Shineway mukunda Mimi. Mutapinge. Yarangi ndayisebe. Jewe unyitege none uyu munsi oya pana no munsi. Kuko namuntu ndashaka guhuza n'umuntu ukunda cyane yagukunda. Rero nuko urumva ngo manita amatelefone. 2024. Turava no gutegera uwo muntu. Yo namaze kubivaho twaje gutegera shema. Oya ntaco. Ntaribi. Deje kizosoka bamaze kumubona. Ishema tuje gutegera. Muramuzi ko ari umukinyi wo mu nama yatumye inama ihagarara. Ubu rero Yesu aramutuzaniye. Avuye hehe nimba atari banga? Avuye mu kazi hirya no hino. Sema agenda ibihugu byinshi. Avuye hirya no hino. Kuko muntu ngo asigaye mubaza ngo uri he ngo ndi hirya no hino ko teruma atabona hayi. Nashaka ndakubaze ikintu. Hariho igihe umuntu aba mu bintu byinshi. Nakubajije 2024 bavuga ko ari mu birere kandi kuko babonye barabibona. Ni iki kintu caguhaye isomo muri 2024? Nahawe isomo. Niyihe somo wakuyeyo? Uravye byabaye. Nubwo woca mu bigeragezo bingana gutya. Zuhungire muri Kristo. Zuhungire ku mavi. Ko ku mavi honyene niho atazigera hagutetereza cyangwa kumara amazi. Ariko handi ushobora guhungira cyangwa ibyo ushobora kwizera. Ushobora gusenyuka cyangwa uhungiye nyine ukahakorerwa isoni. Ariko iyo uhungiye mu Mana nyine ukajya ku mavi. Nukuri ntibigera ukorwa n'isoni. Ibyo somo nize. Nize nyene kuba ku birenge by'Imana ko ata kintu na kimwe ushobora kuhaburira. Hariho abantu babonye ko wagiye mu Rwanda kandi bakoze amateka. Hari abantu bavuze ngo bana oriye ko abanyarwanda ngo twebwe ngo nibo baduha hit, ngo nibo hayi hit kiramana. 1 million mu mezi angahe? Abiri. Tubwire bojya n'irindi revoka meme. Mugabo wewe wabibonye gute? Sinavuga ngo nije hit kiramana ko arayisanganwe vrema ahubwo reka tugishe ubuntu bw'Imana bwari bundiko buhura nyene n'ubuhanga bw'abari abantu
biragenda neza turonka 1 million mu ndwi zitatu kabisa babantu muhora kugira dukwize 2 million kuri no regret hagati ya mbere dukwize 2 million nagira nsaba abantu muraba Mimi Mireille official Mimi Mireille sorry madame izina ryanje ofete moi je bibaho ndongeye ndarivuze impossible ngo Mimi Mireille urumva mvuze ngo Mimi Mireille mugabo ndahatswe Mimi Mireille bibaho kushaka kuvuga izina ryanje nabi ndajyo okay abantu muraga ikundiro urumva no wikokomera kuvuga izina ryanje neza sawa reka tubivuge abantu muraba mukunda Mimi Mireille mviriza rabangana ihoze bari abafana bariya umuntu muraba Mimi Mireille official nagenda basabe bijya bintu mwakoze abafana bari mu Rwanda abari mu Burundi mwongere mumuhe mumurabe mugira subscribe kuri Mimi Mireille official Mimi urawibaza ko wowe one day uzokwiza 1 million amina jenda byatse turi ku airport hallelujah urakoze mwana wanje hallelujah umva dasa kugira ngo mukwize 1 million kwa Mimi naho kubera ko nitwa kama dukora amahiti hari yanyi wacu tutarayakora rero ariko byatanguye nore ntindiheruka gukuza 1 million mbega Amede yagiye ariko ndababwira ko intore ngiriya 1 million amateka atamenyerewe cyane urumva ko ari sawa twitegeke rero sasa kuri inama twitege reka nzoza kwivuga ko nkunaha musize nzo ndahejeje inama kora basi ndanka kubabaza abantu baba badukurikirana mu gihe twabaha igikorwa kandi sinari nzi ko kizohagarara ariko nyene paracida nyene kirahagarara ariko kubona shemaje reka twizere basi ko noneho bigiye kugenda neza ariko byavuye mu bugombe bw'Imana erega nta kintu kibera ubusa mbese ihagaze waragiye mu Rwanda cyangwa waravuye ihagaze waragiye mu Rwanda cyangwa waravuye utaragenda mu Rwanda narasubiyeyo kandi ndabyumva narasubiyeyo kandi ariko nabwo twari turindiriye shema kandi rero n'abantu benshi ndibaza baje bava kuri kwa Kiramani baza kugira subscribe kuri YouTube channel yawe byose nta bintu bibera ubusa rero reka twizere ko party igeze kuri mapata ngahe ya leta tuzera ku ya 4 tuduga ashaka kuzoshira muri filme yawe kaje muranoberwa na Horia ashaka kubera intro babandi kubera ko nifuza kwizohera scary ahubwo ikintu cya mbere mbona hano menga satani yabyivanzemo ni mu bibero by'umuvyeyi ibibero by'umuvyeyi satani yabyivanzemo ariko yaratsinzwe kandi tuzokomeza tumutsinde rero nabwo Imana tugire neza nabo twayikora guys nyine mba ndabategurira ibintu byinshi byiza ariko nyine hari aho nsanga ngo kuboko ngo kuboko kumwe ngo hari ahantu kutiyaga kuboko neza sinzi uko bavuga ngo ukuboko kumwe kuriyaga ni kwimara ubugi ibintu nk'ibyo ibintu by'ijana urumva rero hari igihe hari ahantu mba shaka guhanza gutya bikanka nkiyaga ariko sinimara ubugi ibintu nk'ibyo nyine ariko Azima Imana igukunda mimi ndashaka gupropose ikintu ninabona mu makomantere bacemeye wowe nta burenganzira uzofise bwo kucanga ndashaka ko ofete je nariyumvire ebye guys je hari ikintu nkunda kuvuga ibintu byose dukora hari abantu batubwira mwaraguye kwera ibintu mukora ego mais c'est vrai hari ibintu umuntu yakirijwe atokora nk'umwe ndazi ko ariho hora tokina muri film kandi ndazi ko ariho content ntotisha kuri Shine Way muga ndashaka ko tuzoza ikiganira abantu kivuga butumwa uvyemeye murabitwemereye murabitwemereye nibavyemera nanje nzovyemera siko bivuga butumwa ko mutere ngo tuzoza twabwira ngo urumva ngo Yohani ngo araheza ngo arafatwa ngo baramuturira tuganire n'abantu baziko Yohana baramuturira tutubeshye Yohani bamutaye bamutereramo ingurema imbazi z'Imana ziramuzigama yabonye namo ari umusore birabayobera baburuko hari abantu baba bariko baca mu bigeragezo of course baba bashaka kumva mbega Mimi nabwiye Imana ni icyo uzoshaka kubona umuzono menda hari indirimbo ivuga nyenda yibagiye ariko ivuga nyene kuri ivyo nyene byuko kwemerera Imana aho uzoshaka kigutuma uzemera igutume ndi hano
umubiri wanje ubwenge bwanje umunwa wanje ibingize byose bigomba gukorera Imana so sinumva ko icyo kintu rero nocanka Imana ikishoboje bien sûr no kuri Imana iri ready kugira ngo tuze turaha abantu ubutumwa bwiza buciye mu ndirimbo buciye mu ntahe erega mimi hari abantu bakubona muri film hari abantu bakubona no munsi bagufana batarigeze bamenya who is Mimi Mimi ninde bakaba bambona nyene hariya mu mafilme batazi ngo mbega Mimi naye yanje nta niyo nzigera ndababwira ahubwo nako nzoyibabwira gusa ndayicishije muri film narayibasezerane kuko intaye burya y'umuntu aba ari ndende cyane bro hanje intaye yanje hera mu bwana bwanje ufite rero hari abantu biragoye cyane kuja kuri TV kubisobanura nibyo usanga wibagiye ariko wicyana ukabitegura ukabishira muri script bishikira abantu neza kandi bikabigisha icyo kintu ahubwo abazifuza kunsapotinga kugira ndabaha icyo kintu kuko ni filime numva izotwara uburyo cyane amafaranga atari make ko nifuza kuzoyikora neza ndayihereye hariya ku mubuto kugenda kuduga so ahubwo bazifuza ko abifuza intahe yanje basapotinge ndayibahe ndayikizije muri film kandi bazoyakira kandi imeze neza cyane gusumba kuyibabwira oya hariho n'akantu ushobora kubabwira hari abantu bashobora kubona usohora filime batazi combien de filime yakugoye ushobora kubibabwira hari abantu bashobora kuba bihebuye no munsi batazi ngo mbega ejo byari bimeze gute ugasanga babibabwiye reka nizere ko abakunzi bacu abadukurikiye kwanza mubanze mutubwire eske murabishaka d'abord hari abantu bataba babishaka ariko ntiboreka kubishaka urumva umuntu atabashaka ijambo ry'Imana yaba afite ikibazo muri we ijambo ry'Imana ni kandi arantwenge kandi bambaye amafilime ijambo ry'Imana niwo mukate w'ubuzima tujya tugahaga tujya tukongerwa inkomezi tujya tukagira ubuzima tujya tukabaho kabisa ufite ndashaka ibyo dukora byose habaja mu Imana ndazi ko muri filime Mimi ndazi ko hariho isomo ikugwa ivamo kandi isoko iganisha ku Mana no mico kiganiro ndashaka ko izo kiganiro cigisha abantu cyane turi kumwe Imana izoza hajya ngo aho babiri bakoraniye cyangwa batatu Imana biri hagati muri turi kumwe kandi n'umuyera azoduha cyo kubabwira yego sawa rero so kutubwira amakuru y'umushitsi wawe Sema my brother turamushuhiye it's my brother OC